Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Iha Maubisse, komunidade tau osan hamutuk selu eskavadór hodi ke'e estrada kilómetru 2. Inisiativa husi komunidade aldeia Raimera, suku Edi, postu administrativu Maubisse, bele sai ezemplu di'ak ba komunidade sira seluk iha territóriu laran. Tinan barak ona komunidade iha aldeia refere obrigadu tenke uza sira-nia kuda hodi lori produtu lokál ba merkadu iha Maubisse vila. Juventude sente triste tanba durante ne'e governu bele mai promete, promete hela, mas to'o agora ne'e la realiza. Entaun, ho ami juventude hamutuk, i hamutuk ho ami-nia xefe aldeia, i ami halo kontribuisaun, ami suporta xefe aldeia, halo kontribuisaun hodi aluga ekipamentu ne'ebé maka mai agora daudaun servisu. La'ós husi governu, ne'e husi ami komunidade ninia esforsu tomak, mak ohin loron bele aluga ekipamentu bele mai suru iha estrada. Tuir João, proposta husi komunidade liuhusi autoridade lokál ne'ebé sira hatama ba Ministériu Obras Públiku, hotu de'it ho promesa. Ba Rádiu Komunidade Mauloko Maubisse, xefe aldeia Raimera hateten, komunidade kontribui ona osan hamutuk dolares 2500, selu ekipamentu pezadu, hodi ke'e estrada tama ba aldeia refere, ho distánsia kuaze kilómetru 2. Husi ami aldeia Raimera, suku Edi, halo ami-nia reprezentasaun beibeik hela ba ami-nia governu, la iha tau matan ba ami-nia aldeia rurais ne'ebé maka durante ami halo reprezentasaun. I durante ne'e mós ami konvida hela ami-nia ministru Obras Públiku, tun tiha mai asiste tiha, promete tiha loron, fokus tiha to'o agora la realiza. Tanba ida-ne'e maka ami hanoin husi ami-nia komunidade sira no ami xefe aldeia rasik, no ami-nia xefe suku dehan katak se ami husik hela husik ba to'o bainhira. Di'ak liu, mai ita hamutuk atu bele halo took ita-nia kontribui ida para atu bele dezenvolve ita-nia aldeia ida-ne'e. Totál populasaun iha aldeia Raimera hamutuk 137, produtu lokál ne'ebé mai husi aldeia ida-ne'e mak senoura, koto, maek, ervila, repollu, kafé, no mós produtu agríkola seluk tan.